Y awe ta tin e ultimo fecha pa eliminatorio di Mundial di otro aña na Brasil. E weganan di Europa cu a tuma lugar awe merdia, caminda Belgica ta clasifica, Italia ta clasifica, Alemania, Hulanda, Suiza, Rusia, Bosnia Herzegovina, Inglatera y Spaña. Ocho pais ta bay hunga repechahe. Di nuebe, pero esun e number dos ku no ta esun mas mihó, ku ta keda afó ta Dinamarca, asina Portugal, Ukraina, Kroasia, Rumania, Sweden, Grecia, IJsland i Francia ta esnan ku lo bai hunga den e repechahe pa mira kua ta e kuatro paisnan mas ku lo bai den Mundial pa otro aña na Brazil. E weganan di Conmebol i di Concacaf ta tuma lugá n'e momentonan aki. I dilanti di un públiko chikito, Beisbòl Dòbel A kontinuá ku e partido Red Machine Braves. Den un wega ku tabata mustra ku Red Machine lo gana fásil, e tim kòrá a konfrontá poko problema na final di e partido i mester a bai èkstra inning. Tabata te den di diesun inning ku Red Machine ta anotá e karera di viktoria pa gana shete seis. Loke ku a hala nos atenshon ta ku un ekipo di Dòbel A ku solamente dies hungador Locual no por. Ta p'esei nos ta kinan tambe pa monitor e teamnan, pa wak kon nan ta i nos ta bai hala nan aden tambe. Esei e ta pasa den ora ku mi ta yama reunionnan. Fanatikonan ta yega. Aba falta mas promocion? Aba falta promocion, pero e problema ta bo ta hür un stadion, bo no tin ta na porta so, pero mi gastonan ta hopi halto, kushina ta di un derde. Men, a lo largo bo no tin espacio. Mi ta haci promocion pa e cushina gana y otro hende ta gana riba mi cabes. Y esey no ta bon. Ta mira e promocion pa e wega di beisbol? Mi ta bay haci promocion, pero nos tin planes na wak con nos ta bay haci. Nos tin cu bay papia cu e doño di e bar tambe bounan pa nos por yega na un acuerdo cune. Pasobra mi ta bai duna bo ganashi, bo tambe mester yuda mi den mi kaha, no? Un otro punto, prome aña ku bo tuma aba over ta tin un damita ku ta ta manda resultadonan ya djesonor djesur mei di anochi, e aña aki ta laga hopi di desea i mi ta bisa esei pasobra e ta laga di desea. Korekto. Esei nos ta bezig. Awe mi tabata tin reunion obviamente ku un amigo di mi ku ta den nos bisa den publisidat. Anto el a bisa mi ku si, ku e ke hasi e trabou pa mi. Anto e ora e ta bai, nos ta bezig kuné. Djaranson awor ku nos ta sinta kuné aki den, pa nos purba set up pa nos kuminsá manda mas promoshon den korant, den tur kaminda i pa kadochinan tambe por haya e resultadonan a tempu. So e website no ta funshoná? No, e web, einan nos ta nos ta bai tambe pa nos put'é un tiki aktif. Pasobra nos tin e muchanan chikitu tambe di aba chikitu. Tambe mi ke bai buta nan potretnan ariba nan hasi un poko mas promoshon pa e muchanan. I otro siman nos ta kuminsá ku e dieshete diesocho ku tin shete tim ku ta bai kuminsá tambe ku ta e hubenil. I nos ta bezig, nos ta hopi bezig ku diferente kos. Si nos mira beisbòl kon e ta bayendo, un standing ta hopi importante pa fanátikonan sa, ey mi klup ta para einan, mi klup ta para einan, mi por yega, mi klup ta hungando bon, pero e standing no ta sali. Ami lo pidi manera futbol ta haciendo actualmente. Tur djaluna bo ta haya standing pa e fanatico sa, ah mi team hunga bon, bo a wak e no. Aba lo por bay traha riba esey? Si, no nos por bay haci esey pasobra awor ki nos tin e e database ta hopi bon hinca den otro. Nos tin mas o menos ken ta e teamnan cu por bay yega final. Pasobra tur esey nos por hinca den corant. Pero a lo largo mane nos ta manda e corant tin ora pero nan no ta bute. Y esey ta un cooperacion cu nos ta pidi si. Si prensa e fonan por yuda nos kesey ora nos ta manda, please yuda nos saca nan pa nos por yega na e stadion manda mester ta. Pero cu ami lo bo haye tur djaluna cu mi por trece pa nebe ta haci pa futbol o so. Si bo haye bo por trece, si bo no tine bo no por yuda cu nada. No por yuda cu nada. Esey ta berdad Cadochi, mi ta bay puru haci mi best pa bo haya tur cos na na ora manera cu nos ta ta haci antes. Bon, ba spera cu nos por haya resultadonan asina cu wega caba cu por trece e siguiente dia. Tambe nos tin cu bisa semper den pasado, tanto na Lago Sport Park o na Marlboro, bar tabata di tercera persona, no tabata di aba. Mi ta kere aba tin cu cuminsa haci promocion pa trece fanaticonan stadion. Ta fanaticonan e mester den stadion. No preocupa cu bar, preocupa pa baseball bay bon. Ronnie? Asina mes. E mi di mester ta promoviendo bo mes. Baseball, no preocupa cu bar. No, ta esei mi punto tambe. Sigur cu si. E bo tin tres smak di trempan, no? Correcto. Wara cu ora e cosa den cayente caba. Si, ora bo ta laat. Nan mester ta pre-cook e publico. Correcto. Ai, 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 ai. Pero Asina asina mes, tambe, nos ta presenta noticia. Pero prome cu nos cera nos edicion di noticia awe nochi, nos ta invita señora Rosina Nava pa pasa ami- ya ami cu falta, cadeautje, haya su pen, mi persona tambe haya di mi, Ronnie ainda. Ronnie su pen. Si. Falta DJ. Ken ke sin miedo no? Mi ta grita aw. Nos por menciona cu e ta un bunita pen. Alsjeblieft. Asina Masha mes. danki, no? Boso bisi nan pa e resto di Si, si, no, sigur, conta cu Sigur nos cu sosten. Y mi ta duna boso hopi forsa pa sigui sostene tur hendenan. E palabranan di elogio pasobra den 6 aña cu Mary Joan Foundation ta existi, nos a mira hopi movecion di nan y sigur un support hopi grandi pa tur e patiëntnan Sigur cu si. y e famianan.